Welcome to my channel. Enjoy watching. Pero sige lang, magpanagis lang. Kunyana daw sa pinagdano, ang kwento ni Elizabeth at ni Maria. Pinaakot na naman ka mo, kasasaway. Dahil naman kayo magdadawag sa ko. Kaya ito, basta ka mo magdawag. Wala na pati. So ganyan, si Maria, si Elizabeth, nagpanumpukan, binisita ni Maria si Elizabeth. Balikan ka po ang kwento kay ni duwang babae na ini. Yung si Elizabeth po, gurang. As iyang agong si Zacarias, gurang pa. As in, si Elizabeth, wao. Pero ano pong nangyari? Siya po nagka-aki sa gurang na edad, yun mga 80, 90. Meron pa po dito ng aki ng mga ganyan edad. Mayo na ano. May nagtatry pa man daw ng ganyang edad. Nagkaroon kasusubgan ang mangyayari sa ita na sila magkakaaki 90 years old na, nagtitir-testing pa mga pala. Gurang na, nagigibo pa pala. Masupong minsan, 80 years old, nagkaaki. O, punta naman natin ang buhay ni Maria. Si Maria at si Jose, magkaiba na nagkaroon ng mag-asawa, pero naipa formal at naipa sila kasal. O, tapos ano nangyari kay Maria? Nangidaw, nabados, si isa yung ama. Dahil si Jose, o kung hinilingon niya sa ilang panahon, si Maria naroon na sambay, adulterous. As in iyan, bawal sa intaglay. As in, pwede siyang kapuon, as in, kadano, masuko. May aki, mayo, ago. O kaya, may ago, pero ang ama kan aki, dayang sa iyang ago. Masuko. Pero baga ang kwento ni Maria at ni Elizabeth, paano ba ni nasusundan? As in kita man, iguwa mo kita mga eksperyensya sa ating mga pamuhay-buhay, iguwa mo kita mga pig-agihan na, pero baga nasusundan. Kung pwede nga rin mawara na, huwag natin di sa kinapan, magtago na sa iraro, kandaga. Sa sobrang nasusundan na nangyari sa tuyang buhay, kung pwede lang mangyari iyan. Pero ang magayon na si Maray na Bareta, sa Ebanghelyo sa tuwing natamo, nadawa pala igwa ng mga kasusugdan sa pagilintang kinapan ang mga siring na bagay. Ginibo, as in, ginamit iyang kaguranan para sa kabarawayan at kinapan. May mas marahay na katuyuhan ang kaguranan kung talo at mga siring na bagay, pinayagan niyang mangyari. May mas natulaot palang plano at kagranan sa mga kasusuggan na pwedeng mangyari sa satuya digdi sa kinapan. Asin ang magayon kay Maria, asin kay Elizabeth, nahiling nila na iyan parte kan plano kan magayon na plano, kan kagulangan. Kaya siguro, iyan man ang magayon na leksyon na mapupuata sa kwento ni Elizabeth at si Maria. Kung huwag kitang mga bagay na may kitang kontrol, as in nangyari panagad sa tuyong pagkabuhay, nasusukan, nagibaadan, kung ano pa man nagkapatan iyon. Magayon ang mahiligta
na iyan pigpayagan kan kagurangan na mangyari, tangay daramang kita sa mas marumwa, asin mas maruramay na pagkakataon sa satuyang buhay. Kaya ikaw po pikaabot sa English na happy fall o kaya sa Latin Felix culpa. Parang masayang pagkakamali. But actually, pero pinahinig sa tuwing at kagurangan na daw may mga pagkakamali kayang gamitin iyan kan kagurangan sa karangalan. Sa English na naman, ikaw naman tataramo dyan, God can write straight lines from crooked ones. Kaya ini ang paglaong na itinataw sa tuwikan marahil na bareta ang kagurangan. Hindi pa end of the story ang mga kasusuktan. Kung ano man mga katibaanan na inagiyan ka sa buhay, kundi dapat makaabot kita naman sa langit doon na kahadean ang kwento din kamaramayan. Tiwala lang, magtubod lang kita sa satuyang kagurangan. Lugod, nakita nag-aanang para sa pag-abot ng satuyang Diyos na si Jesus. Iyan man ang maging tumanta sa satuyang pagkabuhay. Matang kita nagpupuro-puro kan satuyang buhay sa nakaaging panahon. May mga setbacks man kita. Lugod, mahiling na iyan na pinatagos ng kagurangan na kita mas mapamarahay asin mas mautog ang kabutan ng satuyang kagurangan. Matutup po ang lubos. Sa inyo, kandisyon ng kabukan Diyos na makakamhan ang Ama, na si Kanaki, na si Espiritu Santo, lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. O pamantahan sa tong kagurangan,